Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tuáñra ze zalem ókkol, goddar ókkole ze ARSAr fuain hoó, ARSUr fuain hoó, yáto Rohingya koumor ze honó hátiyar dóriya báin ók, buijjó né? Iínoré, Mog bagi ókkolóre, Mogóre, Bormáre, ducmon ókkolóre dóri dódde tuáñra. Tuáñra e hotágan honó hálot báfi saiyó né? E Moge, Mogor ítarar, buijjó né, bútoijja hotá honódin Rohingya koumoré hoiyé dé endilla honódin asé né? Hé? E Mog Bormáye endilla honóggua Mog Bormár zalem ókkol Rohingya koumoré zulúm goijjé dé, endilla uggúa zalem membor ókkolóre dóri Mog koume, Bormá koume, Rohingya koumoré dóri diyé dé asé né? Hé? E Mog Bormá zalem ókkole endilla ze honó kisimor, buijjó né, zedún Rohingya koume cántittú dóra dóriyoré aziyattú 20, 70 bosór, 100 bosór age dóra tuáñra Mog Bormár wafadari gorí aiyódde, e Mog Bormá íine Rohingya koumoré wafadarir bodola ki diyé? Hé, aziya eto boro ocánti perecanir hotá Rohingya koumor hátiyar dóroiya ze uggúa báiyoré tuáñra Mondur, Ciyari fara né hon farar zibá niki ukká dhákodde asé, tui aziya dóri dili dé baade tuáñra ziín niki ódun fara ola, mara ola, bólke farar mazé bec bák maincé hoói fare bóli hoór bái íbaré dóijje dé yían, eddin deddin hañsé hañsé rakí baade fisóttu Mog bairé dhahairé gosái diyó hoódde yían. Hé? Aziya añára hoóidde añáráre Moge zulúm gorér, Bormáye zulúm gorér, añáráre azadi aní do, añáráre hók do, insáf do. Hé? Tuáñra nize insáf gorónne nizor koumor sáñte bazi ól. Hé? Tuáñra Rohingya koume nizoré nize nizor koumoré insáf gorónne ki Mog Bormáye ze zulúm gorédde yá tuáñra dhabol zulúm tuáñra nizor koumoré nize gorór. Hé? Aziya Rohingya koume social mediar mazé hoódde, buzí faijjó né? Felestinor Hamase ze ham niki gorédde asé, zalem ókkolóre buá gerai geraiyóre, fit berai beraiyóre maribólla maredde, ziín niki video tuli dahádde asé. Rohingya koumor endilla ze honó hátiyar dóroiya, íba ARSA ók goi, ARSU ók goi, Islami Mahaz ók goi, ARA ók goi. Buijjó né? Ítara gunda ókkol, ducmon ókkolóre nizor góror bútoror ziín niki beça hároiya asé dé asé. Buijjó né? Góror beça hároiya onduz ziín niki asé dé asé, íinoré sáf goríbolla hoór. Buijjó né? Aziya Rohingya koume hóde hóde Rohingya koumor hátiyar dóroiya ókkole murá bútore kiyólla lorai gorér? Buijjó né? Murá bútore nogorí zodi farar mazé aiyóre zodi faijjarí kessú nogorí baade, farattú aza gorédde ar ekká mojburir mazé lora sora gorédde. Aziya ítara gorédde hálla? Hé? 40 lak Rohingya koumor azadilla hókolla raitolla bóliyoré ítara gorédde. Aziya Mog Bormáre bonjamai tuáñrar dulabái endilla dilla manne koddilla gorí gorí aníyore gorom farar mazé tuáñra sóol zorai, goru zorai, durus gora hábai, rus biriyani hábai, beçi aindóre, zerfa aindóre, dhoddhikka dhoddhikka gorí, moina miçi ziín asé mugó mazé rong dholi endilla goríyoré, Mog Bormár ziíne hédmot goríba tuáñra. Buijjó né? Mehmandari goríba. Aziya nizor koumoré tuáñra ek tirac faní dibar hotá bad do, kessú goríbar hotá bad do. Nizor koumoré dóri dóriyoré aziya Mog Bormár hátor mazé dórai dór hoódde. Aziya tuáñra ohónor thaimot no. Buijjó né? Tuáñrar Mongdur down saidor hodún manúic. Ín bafdadar dinot tuáñrar bafdadaye Mog Bormár wafadari goijjíle, nizor koumor hátiyar dóroiya ókkolóre dóri dóriyoré tuáñra yar age goijjíla dé ín adot aijjó táigiyé goi dé. Yar age añára fúinni dé asé, murubbi ókkole hoódde, 1994 ne hoótte, endilla ódode, yar age endilla ARSUr kessú membor, alem, dini alem, molana kisab hoiyé añáttu fore giyé goi, onora fúnodde ítara komentor mazé diyó. Bodda uggúa alem endilla aró hodúnoré dóri baade tuáñra Mongdur down saidor maincé Bormáre gosái diyó dé. Ítara hod bazi ól duniyar mazé asé né nái, eto boro boro zulúm ókkol gorí goríyoré, fáçar fai mari mariyoré dairek mari félaiye hoódde nizor hátiyar dóroiya báiyain ókkol. Aziya ítara tuáñrare ki hosúri keén goijjé dé, tuáñrar ki oforad goijjé dé aziya ítara? Hé? Aziya 40 lak Rohingya koumottú gorá foittó dé ham, tará gorédde nizor fuzi aindóre eddikká rakí, buijjó né, hoódde aññí nize zodi ze zagat zaidde asé, zagar mazé cóhid asé, ói dé hoilé, añár fuain yetim ói zaibói falla, añár fuaindólla honó usila nái falla, añár fuaindólla honó sáhara nái falla, añár fuaindóre háboiya faloiya maroiya honikka nái falla. Hé? Tawakkaltu alallah hoiyóre, Allar uore bórosa goríyoré, fura 40 lak Rohingya koumor azadilla bóliyoré besara ókkol nizor janmal kurban diyoré zongolor mazé gólor goi dé. Hoçé hána, hoçé faní, hoçé táka, hé? Zore bizi loi diye fuwai, fukore hábai, zukore hábai. Buijjó né, biza fura mazé ítarattú zindigi gorá foredde hodún hoto kisimor biyaram besara ókkol tor. Aijja édun ín bekkúnoré ítara bordac gorí baade 40 lak Rohingya koumor azadilla buliyóre e ham gorédde. Ze Rohingya koumor hátiyar dóriya freedom fighter ókkolóre e Mog Borma zalem ókkole lorair thaimor mazé ítarare kessú gorí no fare, ekkán kecót bari no fare. Aijja tuáñrar nizor koum, nizor báiyain, nizor decítta, hé? Tuáñrattú duniyar mazé endilla insaniyot furai giyói de, endilla insaniyot nái de. Hé? Aijja Rohingya koume horuwa. Tuáñra zaré dóri diyó de asé, sóot táite zendilla dóri diyó, ukká tháico, fara holaico, zedún baza asó. Tuáñra sóot táite íbaré, zibáre dóri diyó de asé, wapes aní do. Nuano den hoddé hoilé Allar bisar beci, mani Allaye zalem ókkolóre duniyar mazé táiyore hodún en en Allaye duniyattú zai sáza de asé, zaré dóri diyó de asé, ítare de e Mog Borma, e Mog zalem ókkole íne hon hálot goríbo, hon hácor goríbo, hon hoddé hoilé hoilla gila meça di uçé hálot ín zodi yad goródde hoilé, tuáñra fúinno de táibo. Mongdu Busidongottú endilla códoroinna awam pablik ókkolóre dóri dóri loi zai baade Mog bagi ókkole mari mari théngor añddi báñgi félaiye, nola báñgi félaiye, ítarar keñsa keñsa, ítarattú dari añjje de asé, baade dat añjje de asé, ítarar nok hári félaiye, buijjó né, dari añjje, dari mus furat diye, buijjó né, aijja ítarare endilla abbar endilla zulum gorí zohóima baade ar théng lari no fare de bicót zoriya. Endilla hálotor mazé e Mog bagi ókkole Busidongor ziyólor mazé Rohingya koumore uijje. Ín hon manúic, ín honó kisimor zulum no goré, honó kisimor hátiyar dóre yale baza no accíl. Awam pablik ókkolóre dóri óre endilla goijje de e Mog bagi ókkole, zalem ókkole. Aijja ítara buijjó né, Mongdur uttore yiántu warawari hodún maramari ókkol soille, hodún Mog bagi ókkolóre jahannamot foóñsai di hoi faro. E zalem ókkole endilla uggúa ARSAr hátiyar dóriya faáti báiyoré tuáñra zalem ókkole dóri gosái diyó de, e bái ibáre hon hálot goríbo. Buijjó né? Étolla 40 lak Rohingya koume hoódde, zedúne Rohingya koumor azadi saá de asé, tuáñrare hoódde, zeén dóri diyó tuáñra bái ibáre en aní do, aní no do den hoódde hoilé Allah beci dure no, ar Rohingya koume tuáñrare honó hálotor mazé cántir sañte táki no dibo en hoiyóre social media mazé lekí lekí WhatsApp mazé guzori guzori hoór. Buzí faijjó niya? Toi éntu fúinore añí tuáñrare hóbor ín zanaidde. Kiyólla hoódde hoilé añí no saidé ki, añárar Rohingya koumor bútore afosor mazé báiye báiye ducmoni ók, afosor mazé báiye báiyore ducmon ókkole ducmoni lagai diyóre endilla nizor koum tobah borbad ók, yián añí no sai. Buzí faijjó né? Aijja tuáñra ze hálot goijjó de asé, ze hammán goijjó de asé, bazi ól ducmonoré ducmoni no goríba. Aijja ze bái ibáre dóri de asé, íbar báiye hoiyé de háilla, onorare hoilam, fúnailam. Tuáñra suri mari mari ke mari no hono, añár báiyoré, zalem Mog bagire gosái diyóre ar ken hora ziya. Buijjó né? Toi kiyólla hoódde yián? Tuáñra nizor koum, nizor zate zodi suri mari mari félodde hoilé dua, nizor family ye, nizor báiye bordac gorí faribó, lekin e zalem ókkole bái ibáre moitto no diyóre, endilla goríyore, zulum gorí goríyore hondilla goríbo. Buijjó né? Yar baade yó Allah beci Rahman, Allah Rohim. Buijjó né? Allah sailé becók ze honó kisimor wosila loi, moka loiyóre bái ibáre rihai gorí fare, honó mokattú añára bekkúne dua goríyum. Buijjó né bái ókkol? Lekin aijja tuáñra ziín niki Rohingya koumor bútore goródde asé, goddar ókkole, buijjó né? Córa ham no gorór, tuáñra luma no báfo niki? Añárar Rohingya koumor hálot generation by generation, buijjó né? Yar age Bormaye zulum goijjé Rohingya koumore, e zulum yar tuáñre double double gorí aré Mog bagi ókkole gorér. Tuáñrare Mog bagi ókkole ziín niki hoiyé de asé, tuáñra Rohingya ókkole, Rohingya de hono no hoór, tuáñra Bangali ókkole añárare sáñt don hoódde, tuáñra Bangali ókkole hoódde añárare sáñt do, añárar fúañti mili zuli ham goró, añárare support goró, modot goró, tuáñra Bangali ókkolor hátiyar dóri ókkolore faile añárare dóri do. Te aijja Moge ziyán tuáñrare hoiyé de asé, tuáñrar baf ókkolor wafadari goródde niki tuáñra? Tuáñrar baf ziín niki Mog ókkol asé de asé, ítarar wafadari goródde tuáñra? Hotá yián monot rakíyo tuáñra, buijjó niya? Tuáñrare Mog bagiye, tuáñra ziín niki zalem ókkol asé de asé, tuáñra Mog bagir zedún hemayotdar ókkol asé de asé, tuáñrare basaiya sirif Allah saiyó. Buijjó né? Allaye basaibólla bóliyoré tuáñrare Allaye ziyánor ze ham gorónor zoriya razi ó, ham yían tuáñrattú gorá foribó. Lekin aijja tuáñra ziín niki goródde asé, ín Islamor, Musolmanor ducmon, fura 40 lak Rohingya koumor borbadir ducmon. Buijjó né? Arkanor mazé aijja edún mosóid modorosare báñgi félaiyóre, buijjó né? Ínor mazé ayeci hána, nicá hána, gaza hána, letting banaiyé dé. E zalem Mog bagir tuáñra hemayot goródde, e maincóre Allaye honó hálotor mazé sáth no dibó, e maincóre Allaye hefazot no goríbo. Buijjó né? Hefazot ó maincóre goríbou de Allaye, ze manúic Allar loiyóre razi ói zagói, Allaye razi óde ham ziyán goréde asé yían. Buijjó né? Ebá engori nizor koumoré ze zalem ókkole zulum loi zaiyóre, zulum goríyóre moot dibou, dhoila bodhoila goríbou. Buijjó né? Saiyó, yá tuáñre házar gúnna tuáñrar uore honó Allaye ar dhíkate honó musollot goríbou né, yían monot rakíyo. Aziya foijjonto añára tuáñra ettehad ói no fari, ettefak ói no fari. Buijjó hoijjó né? Aziya Rohingya koum hoddúa fos saf goríbar age gór saf goró, nizor hunor mazé adari guar hoddé kusari duhó dúa. Hálot ehón ín óiye. Buijjó né? Tuáñra nizor góror bútore ducmon asé, nizor koume tuáñra nizoré tabá gorér. Buijjó né? Tuáñra ar zonor fisé giya gorór. Aziya Rohingya koum zodi ettehad, ettefak óito bóli, buijjó né? Aziya Mog Borma otometik nakam ói zaitó goi. Aziya hár ek zagattú Mog bagi ókkolore, ducmon ókkolore tuáñra saport dor. Buijjó né? E ducmon ókkole tuáñra koumore ki gorér? Tuáñra Rohingya koumore hon hálot gorér? E tuáñra gairot hárai félaiyo né nohór. Buijjó né? Aziya 40 lak Rohingya koum guzori guzori haner. Toi Rohingya koume tuáñrare sirif ahéri ekkán opcon diyé de ki, ze taráre zeén dóri diyó, en wapes íbare tuáñra aní do. Aní no do, de no do hoilé Rohingya koumottú ziyán gorá foredde asé, kiyán Rohingya koume goríbou en horuwa. Buijjó hoijjó né? Tuáñra taijjó de tuáñrare Mog bagi ókkole basai faribó, tuáñra ziyán goijjó de asé yíanor zoriya tuáñra cúndor gorí moza gorí táki faribá, en taijjó de né? Arkanor mazé honó hókumot nái, honó bisar nái. E Mog bagi Mog terrorist zalem ókkol, ítara honó gorment ó no, hókumot ó no, ítara zalem ókkol, ítara Rohingya koumore kotole am goijjé de Mongdu Busidongor mazé endilla zalem ókkol. Ín honó hókumot no. Ar tuáñra yían no tháriba de ki, e Mog bagi zalem ókkole tuáñrare thaimor uore gadáre baf banai de tarár faida tulibolla. Ítara ekzon, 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 ekzon Rohingya koumore tabá gorí bade tuáñrare yó no rakíbo ítara. Buijjó niya? Lekin tuáñra ziín niki Mog bagir wafadari goródde asé, ín hár uggúa Mog bagir mazé góillode asé, Rohingya koumore zulum gorór, ze honó kisimor saport Mog bagire tuáñra sáñt dódde asé, tuáñrar hon hálot óibo de Rohingya koume itihasor mazé ín lekí rakér, uggúa thaim aibó, ze thaimor mazé tuáñrar bisar Rohingya koume goríbo, zendilla niki Musolman mamalek fura duniyar Musolman dece saport goré de, ziyán niki Filistin, Filistinore Hamase ze ham gorér, goddar ókkol loiyóre, tuáñrar uore yó endilla Rohingya koume goríbo, Islami kanun loiyóre, mane Kuranor faisla mutabik Rohingya koume en hoór. Háir bái enol, beci afsus, ocánti, perecanir hotá. Toi hotá gín añí onoráre social media ttu fúniyóre, social media mazé maincé leké de entú loiyóre, zedún añár audience ókkol asé, tarár hañsé foóñsai de añí. Aziya baziyan añárar Rohingya koum zodi ettehad, ettefak óitam bóliyóre añárar koumor edún no óito. Aziya tuáñra zindigi bór tabbi gorí gorí, dalali gorí goríyóre, nizor koumor bekosur mozlum báiyain ókkolore ducmonor hátor mazé diyóre tabá borbad gorí, nizor koumore nize tabá gorí felódde. Beci afsus, ocánti, perecanir hotá. Buijjó niya? Háir, Rohingya koume hoódde, Rohingya Allaye de tuáñrare maf no goríbo de no goríbo, ziyán goijjó de yían. Tuáñra zodi Allaye maf gorók no gorók yían fisá edde, lekin zaré dóri diyó íbaré wapes aní do, aní no do de no hoódde hoilé Rohingya koume tuáñrare maf no goríbo. Buijjó né? Decór bútore asé de Rohingya koume tuáñrare maf no goríbo, yá decór bútore boóut dhoilla Rohingya asé, nizeré nize thani logói.